وي سالي عقلي نفدي اللايف ترى مدعوذة غدا نقل نون ديريكت ترجع ترى اشتغلت علي يما با هيا غادي نسلي شونسون على طوندون وما جاماتوب
لا سويت تنج بلو تاع رايك معليش فوالا اسقسيها موتور هكا كنا تسلم شي طوح بيان فوالا. Je suis là, c'est par principe que je suis là, en live. Il n'y a personne qui peut m'intimider, il n'y a personne qui peut m'interdire de faire ce que je veux. Vive la liberté de penser. Ça, c'est très important. أية مثلا حاضرة la peur, أردوان تسروح, vos principes, vos valeurs. ثوار la peur, c'est vrai, ثوار la menace. ثوار ما كيد تشن. كاين au contraire. المتشريح والفغيماني وبلي جيكزيست. وي بيان سور. حركتنا كي نملان ولا شو نسلك. Alors c'est comme ça. Il faut assumer ses responsabilités jusqu'au bout. وتروحوا راه كاين لي ساك بوبال باش كنا اثنر قماغ اللايف بوساكي وفات اون تيرم كلير سي لا سويت دو غيدرلينغ. غيدرلينغ خدمه تيد كان سي تو طافي نورمال تيد خدمه مي لوجيكمون نو تخسر جي اس كا اون ايتي تريست اي تو مي كو ميم لا في دو مون فيس elle est plus importante que la GSK, elle est plus importante que tout. Pour moi, hein, pas pour les autres. C'est normal. Je pèse mes mots. تولا ما يثبت تولا من الباطل يتعيشها ما يروش. سيك الباطل راه الناس لي مونسونج سفلا فا كومبروندر كيك ولا سقرا واقيلا ذنكي اذنكي يغلظ قريب هذا منا بلي ذنكي يغلظ. ام ذنكي يتمثل سي اون بيرسون manipulé jusqu'à l'os. Il a une feuille de route à suivre. Des exemples du concret. Quand je fais une analyse sur quelque chose, il faut que ce soit juste ou c'est pas la peine. Sa première vidéo, ولا تظلي ذي اللايف يتشرو ساكين ايس مسكين ماشي يتشرو زعما ذنك يغالي كيقرا تجي ترونكيل او من داك السنة je te l'ai toujours dit t'es insignifiant pour moi. Le comportement que ça mais روش كي دماغ راكو بعضي ممكن مكسين غير خاصو كسين غير je vais éviter de te dire bonjour. On n'est pas de la même classe, on n'a pas les mêmes valeurs, on n'a pas les mêmes principes. Je peux pas côtoyer quand même ce genre d'individu quand même, c'est dégradant pour moi. هكا لا هناك ربيت دو كاع دي زورن سي تو طافي نورمال. التي يزيد شطح اي مثلا. الوغ فوالا لا ذاكي سا بروميير فيديو ياك ميديا تاكي وقلت كان يران ولا غاك لي مونتور سور سيت تير مي ماكي يانا با دو يانا با دو نكتيك ولا سمامون جو فو برومي توالي غلي لايفينز يقرا يدولي واقيلا ذنكي يغلظون واقيلا ذنكي يغلظون. زاد شحال لي لافي يخدم مثلا. C'est depuis le mois de mai 2020. Voilà. Ça fait 14 mois. Et il m'a lâché 2-3 jours. 14 mois tous les jours. Atteinte à la vie privée, mensonge, harcèlement, menace, accusation. Quoi. Le code pénal a cuitchet. D'accord. Il y a rien à Seguin, il a eu le courage, le kilo. Mais la غالب هناك وليت تشكروا قود والخريف. الور هات هي مثلا سا بروميير فيديو الكل يدي يخدم هات هات الحبسه كان داكا خاطر ثلاث بدا طيح يما فوالا. الور سي بون الحبسه كان داكي سي با لا بين ولا نسادير دوبوي سات فيديو لو كان تورا ثاقي دوبوي ثاقي موا دو مي 2020 ثنقاروثينس هات هايا مثلا يعني فكت الحقي وين تيسان ابرا ذا ونديني غلور استراتيجي سي كوا حتى هو ما دغلي دوك دا ميروش طاو كاين شونس حاشا ما تسعد الحق من عاض مو تسعد الحق تبنعض راه سي با بوسيبل. فوالا رجاو كان لا توت ديرنيير اجيك تسعد كاش طاح سياكي شي طاح كان Tu vas regarder, mais il se bouche.
يا سمحتي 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 لطيف سمحتي زايد تكسر خير زرا بريد لي فامي دي تبعان ثاقين يظلي أسا كذا كيقار هذا نكات وزري غير تكزيستي سوغ ستار يا ستار يبورت 7 مليار tu n'existes pas pour moi. Tu es un artiste, tu es un acteur, tu es un homme politique. Pour que je t'accorde de l'importance, t'es rien du tout. T'es insignifiant. Mais tout ça, مثلا مسكين il est condamné à suivre sa feuille de route. Il a قما ديكر هذا زد السيول الناس اللي فول اتاكي. نيتني tout ça pour me déstabiliser, pour me jouer sur le moral et de me détruire. ماذا سنينيو والله مثل ريوسي اللايف كي نسقي ظلي كان الصباح وفير دو البروميير لايف ان كيني جافي ديجا رونديفو بور فينير سون دوسيي دغاك نلحقها الكوميساريا يبدات ذينا كويس نفرج على اللايف نسال الانتيريور دو كوميساريا على ميد 20h30 20h30 on a fait le nécessaire on a fait tout ce qu'il y a à faire je suis rentré pour regarder la GSK هي كرد الصبح كي عاود يقيد لا لانستون سري ساكن روم داكلي واحد هضرني عاسي كان راكي نوت جي با الطون بور لوي نعاود تيمرونجي جوست لو لايف تحويج اوسي بور لوتر دوسكي سي نورمال وكذا كي عبوا للنيد يتمثل وكذا كي ماشي شوي با لا سول بيرسون وما يخدم لنا كاكي نيتني يثنن دون لومبر وتسبقى لنا لي مانسن وقفت تشقعنا الفينكا فوالا. C'est une organisation. Il y a deux organisations qui sont en train de le manipuler. Je vous le dis aujourd'hui. خاطر ساكين واقيلا غادي يضروا العجب في فيسبوك ساكات تسلم كيران تيز تساكني ماشي سي الجهه وا ذي الغاشي يدي يسول لنا انا كون فا بارلي سي بون اون فا بارلي زاين نصبر كخاطر جو برومي ماشي ثيك ماشي ستاتي سقار غير غاشي حاضر تندا تقرمي منون وبغي غير السينما مي واقع قد ورباعيس يا دوز اورغانيزاسيون يتمثل يا الماك انافات يا الماك كي لو مانيبول باسكو نثنين يزون با دو كوي بور ماتاكي راني منسن زعما خضان فوالا ديك جي دي بروف ما هضر كاين هذيك بروف وريان الا لي اسلاميست مي بلوس لو كوتي لو بلو دونجورو سي الكوتي اكي اسلاميست تيروريست يظلي ساعد يدي وين avec Zalama avec quoi? L'affiche S. Je ne vois pas comment tu as des fréquentations avec un bonhomme, l'affiche S. Et Thorin, j'ai une femme, apparemment, qui connaît très bien le dossier. Elle est prête à témoigner. لكن السولة الدينير في قرحانين إنها سيبان أشد بغضا يدير غال تشافات فوالا هذا رضا وين تيتسادي هذا السولة يتمطو ثاقي هذا ديني ذا شويلان وقيلا لي ماسك الساقين هذا غرينا كنيلاق الو الزول bonsoir madame Azul Fillam. Ok Azul. Oui. Oui, attends, je vais faire celui-là. Azul. Ouais, tu auras le retour خاص فا. Voilà, c'est mieux هكني. C'est mieux. Ok. Azul Fillam كوميكل. كي ندير ليندا بلاباس. هذا يكون دوريغ même c'est moi. J'habite les États-Unis, Houston, Texas. كيني وسينا لا ميروش لا كريم الثاني مددي وتسينا مددي يا مددي وتسينا غيرها والسنة هي واحد 3 موا 4 موا ولاش اللايف كاش غادي يخدم غادي يجبد ليندا بلعباس il m'a insulté ma mère il m'a insulté toute ma famille, il m'a insulté mes enfants de bâtards, alors que mes enfants c'est des Américains, c'est une Allemands. Et ben, Nikine, la dernière fois,
de 2 jours, il aide Linda. Il aide Linda, j'ai un message vocal, plusieurs vocales, parce que le Facebook, il t'inquiète 1 minute. 1 minute, 1 minute, 1 minute. J'ai un message, Nas, oublie mon nom. Oublie-moi, تعودرا أي تبذرت. Ergaz, le boudin qui est familia. Ergaz, il est malade, il est drogué. Aknes mat sac poubelle, si tu c'est à Karim, tu es une sac poubelle, avec de forum public, Paris, l'Algérie, je suis de nationalité américaine, alors c'est ce que dans la bande les terroristes, parce que à Karim, tu es relié avec le plus grand groupe terroriste, le Youn parmi les groupes. C'est mon cousin. Aïe, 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 aïe. C'est mon cousin. La vérité. Il s'appelle, vous allez sur Google, Robani Nessim. Zirnik, quand j'insulte ma tante Smith, foutez-moi la paix, même d'un terroriste, Karim, il réclame. Même j'ai dit à mes copines, pourquoi dès que je parle de ça, il m'insulte à 4 h du matin, dès que l'américaine, tu l'as dit, tu m'as dit, tu وزمير غير كون دينا هذا شو دينا في العيبه مقران شو كان زمرا كون دينا لي بتي تروك ني دي زونفون دو باتا غادا صرا مخمر هكا l'Algérie تفوك في اللام tu seras égorgé Karim tu vas jamais m'égorger à part ما تخدمي تقسيطني هذا دي غيتوت الخداع باسكو ما داير كازيت اللي تايا كلوشار ابو الكاشيه تايا دروغي زريت نروح نكيتا مطوس اقليك لا كارونتين اروح قرب يدك دوراويو اك وري غنك راك خدمه اسبس دين كلوشار وروح حتى عيش تراوي كنت تعلق اقليك طبعت نكيل ما كنت السين غير ولا شيك ماذا شرا كنت دينير وستينا الصحة والتما ولا قارها ولا قاديني ضاينو زري دارا نو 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 كتيني معميرو سو ليبر نكيني جو سوي ليبر برافو كل يوم نكيني تهدر طد je peux pas t'insulter tu es libre de dire ce que tu veux من كيني اختير بكتنوم بلي كاين كيكشمه البوليتيكيين كاين عقليه هضرغد فوق جونيني كريم اتذكر اي فينالمون جي تروف لا فيريتي عميروش يا القبايل سو كريم il est relié avec un très grand groupe le terrorisme il l'a à Paris il l'a en Algérie le groupe Netnin il a Nassim Robani vous frappez sur Google c'est la personne qui a déposé la bombe en 2003 au stade avec le match amical la France et l'Algérie باش تعلم كان وغيرها ما يكون دينير باش تعلم de quoi je parle Zernik il est relié avec eux Zern parce que ma tante تحمي الراويس Zerni تلاعي ma tante avec un faux profil qui s'appelle Marilou qui est dirigé par ma tante Belabès Tessadit, Garnes Erbiha, et sa fille Sabrina Robani, parce que le mari s'appelle Robani, Sabrina Robani qui vit avec Sadek Mohand Erzki à Strasbourg. Ah. Alors, ce Karim, il rentre avec les Robani, il est chenine. Le chenine, c'est le djihad. Tu fais attention à Amiroche, tu fais attention, ils sont très dangereux. Mais qui n'est familier, mais je suis familier, je veux dire, bébé, Nortan. Merci. Non, نختان كني القبائل نختان مي ما طونتي تعيش في فرنسا توغا قبايلي كشمن تاع المغرب كيكشمن الوغ تحامي في ميس سي وي غاز لا بوليس سي ما طونت روحنا خنفويت ومن بعد تخدم سكوندات عبابه شوف شو تخدم ليندا مي ويلو عاغي لا بوليس كيني وتجا غير القبايلي مغربنا صافط فلاس البومباسي دي جون 20 15 30 50 ايوا شو كل يوم يتبع لا ريليجيون ستعين ربي يفوت كالمي باش يا كريم اساك بوبيل tu vas dire à mes enfants c'est des bâtards ولا شباطاري كيشبان ولا شباطاري كيشبان je pense pas que t'as un père c'est vrai سمحي يا ليندا il essaye de cacher ما تبغي تدسا jeudi vendredi ديلي غادينا je vais déposer plainte ah non il faut que tu viennes porter plainte non il faut que tu viennes porter plainte la semaine prochaine ah oui c'est non j'ai déposé plainte avec l'américaine
J'ai déposé plainte avec l'américaine. Et aussi, vous faites attention à la radio no média. Sonia Ahmed. نتات اللي غولي واحد كريمي. نتات في دريمان اتزنزتيني. نتات شي وتر شو ستورا. Sonia, c'est... Non, vous faites attention. Parce qu'elle est amie avec lui. Elle est amie avec lui. Ça veut dire la radio est نلعر. زمرة تخدم لي ديكا. عندها زمرنا مثل بزاف الغاشي. تورا كاينين البروبليمين كريمية. والله ما سنخت. Sur la vie de mes enfants ما سنخت. اولا وايد كان لي داب العباس خميني هكا بلا ماني راكم تفهموا وحدكم يما مكه بابا مكه اداش غنخم هكا واش غتخدم انت يا غيولك في غير جيفله جتوري كاو تكنيك صعيب اقمش باسكو tu prends des cachets وما كانك تزكارم et tu viens aussi m'insulter كيني لا عندنا نراتاك لا دسمع لا ارق مثلا Non, parce qu'il m'a insulté mes enfants. Ouais. Mais c'est une universitaire, il n'y en a pas une l'armée. Universitaire, tu es un agent FBI, ouais, médecin. Il va tuer mon fils, ouais, tu es un l'armée. Tu as la vidéo. Allez, Linda, voilà, la vidéo, on a besoin d'aiguille pour la justice. Ah, c'est normal. Surtout maintenant avec le dossier terrorisme, c'est notre paire de manches. Voilà. Ouais, il rimanisse dans les affaires familiales. Mais je suis dit avec ma famille. Parce que ma famille, elle t'a utilisé à Yarioul. Ils t'ont utilisé les musulmans. Ils t'ont utilisé l'Aïbad. Parce que quand ça est la dignité. Wallah, ma t'en a terguez. Parce qu'une nana kid. Il faut t'en a terguez. Mais يخمك الحاجة directement. يساعد يخمك الحاجة هذا في مطوطك في اللي كنا فينا. أظنك في مطوطك توصل تطنت يد ليندا. يعني كي j'insulte les enfants. Je t'ai jamais insulté, Karim. J'ai jamais insulté tes enfants. Je t'ai jamais insulté ta femme. Même le Kini m'a accusé que j'ai insulté ses enfants. Non, il trouve le prétexte pour faire passer son message. Même le Kini m'a accusé que j'ai insulté ses enfants. Non, Ariou, ça fait l'arabe. Ariou, il ne rend service. في sac poubelle. ونيديو سكادت la poubelle يصير داخل كان انت الفحنة تتفارد زياز. اوكي اللي نداولت ما ton dernier mot voilà le Kini. Mon dernier mot Al-Qbaïl, vous faites attention, il est avec l'organisation de terrorisme, le djihad qui est la base de certains Moustaganem. Elle est dans Moustaganem, le terrain de Darioul, Tawinta gauche à droite. Et là, vous faites très attention, il se cache juste derrière l'association Loubia Takorant. Et à Karim, tu vas me foutre la paix, je vais déposer plainte la semaine prochaine à Paris. Tu viens à Paris, il n'y a pas de problème. On va se voir pour cette plainte. Merci. Merci Linda. Merci pour ton témoignage, merci beaucoup. Comme ça, les choses commencent à être claires. لكن سميت ولا relation مستدرتي والاسلامiste dans l'âme qui se cache derrière يخدم كان لي كومونتير مودي هضرارا واقي تدرتي c'est un islamiste dans l'âme depuis 2016 qu'il est derrière moi يفقر باللي c'est cette organisation يبقى سمامي 5 des commentaires je l'ai gardé le commentaire لي ناس في كافاش تقارض en plein live parce que خاطر واقي ما يهضر des fois il se maîtrise pas, il se contrôle pas chaud des cars. N'étenez ceux qui le gèrent derrière, Carnas, il faut abattre la mer rouge, une guerre psychologique. C'est une guerre psychologique. Et la caméra rouge, elle derwash, elle a qu'à souffrir c'est la classe, il n'a pas de les bêtises. Voilà le but. Après, il y a le soutien du MAC. Sauf en tant que la classe. Les islamistes terroristes, c'est un programme. Le MAC dit un programme, comment qu'il faut m'attaquer. Il y a مثلا يخدمي 18 heures de live par jour. Il vit de quoi, ce bonhomme? الراوي صوتني زرارة. خطر. Il faut mieux. Vous savez, il faut se poser des bonnes questions. أمذا ناقي ماذا باسي سنغير ماذا ماسي سنغير هذا الميرقامة موذاين واقي 15 شهر سي الكنزيام موا واقي il m'a pas lâché un jour il aurait permis de faire des lives de me dire fous-moi la paix يا راكي قار demande-moi des excuses oh أين عندك سنة
يتف دوك لي بريتكست. Jamais tu répondras à ce matin. Tu répondras une fois qu'il dépasse certaines limites. Tu dis, أمس ندير il négocie ma tête. La police est au courant. القوانين اللي signalé à la police. يساولا سندير ذاك ونفكر 1000 €. يساولا سندير Grenoble بالناس ونفكر 1000 €. Il faut le massacrer. Tu vois? Drafrad, c'est l'énergie dans le live enragé. Et je suis fier de moi. J'ai fait un live, je suis fier de moi. Et le live, c'est moi qui vais le sortir au tribunal. Baudran Stade, sur le sol français, le pays de liberté, où j'ai pas le droit de boire un verre tranquillement et j'ai rien fait de mal à personne, à part la politique et la chanson engagée, أقل ندير الحبسات يا شيخ القبائل. ما ذوي قاذني وقاذنا كواتي تبعناك. La plupart des gens, c'est du mouvement terroriste. C'est un acte de tabac de 50 personnes, mais attention, sur les 50 personnes, Adeline, le dernier diction, il s'est les comptes. Ils ont reçu l'ordre de me dénigrer à l'Aqbayel. Après, ils ont signé mon arrêt de mort. Et j'ai saisi la justice, et ils sont au courant, et les lives. À Sagui, pareil, à Sagui, on a fini la procédure. C'est pas une procédure simple. C'est pas une procédure simple. نكون ذاك وتعوض غير هكذا ضررنا كيدير كيما غير نودكيتش حوايجك. Mais je préfère mieux. Vous êtes démasqué. C'est un mouvement terroriste et un mouvement maquiste. Je t'adresse un message à l'heure passée. الناس انتو راكم تسجلوا انا وحدك الا قاد ندير لي لايف. غتفضحوا دماء ولا نسن. الا قات نوالي ثورة الحباب. Il passe à la vitesse supérieure, il menace carrément mon fils. Oh. إنك مي كتشلخا. مي كتاوي غير لاكا فاك تفيلمي قبل تنغا. Tout est là. Tout est là. Moi, je mens jamais. Je mens jamais, j'ai pas le droit de mentir à mon âge. J'ai pas le droit de mentir, je mange pas de ce pas-là. Voilà. والد ثروي اكو ننسى غابورطابليو ما كل شيء روح وكذا كي من دين كيني فوالا ايات مثلا je suis terrorisé القبائل par un mouvement terroriste en France. Derrière tout ça, Karim Madadi, il a témoigné, il a dit la vérité. Tu vois le mal قبائل, tu vois le mawigad Edith menacine sur son Facebook, vous inquiétez pas, vos messages, vos comptes, ils sont dedans. Ils sont dedans. Arnou, فقلت ديما وين encore plus. مولا شو غيليف. Voilà. ضار تساليغ كرا الحباب. أرجوك أن تسلم. أزول. ألو. ألو. الو ولاش باقي قاعد يدين شوف راني قاعد يبغى لنا دليل الزراغ s'ils sont disponibles. ولا من دا يقرن. Oui. Mais le but que ce qu'ils sont en train de faire, de me salir, de jouer sur ma vie privée, de dire des choses malsaines sur moi, c'est le même coup, c'est le même coup.
بور مسالير مالك راه زعما ما ينغن ودغلينا راه وتروحوا يا راه افير تيروريزم تروح افير زعما فايو افير نكفاق غاسن هاتا ثورا لو كو كي سون تران دو بريباري et maintenant ils sont démasqués, c'est terminé pour eux, c'est terminé pour eux. Voilà. Je fais confiance à la justice française. Je sais qu'il va faire son travail. Le live de ce soir, le témoignage de Linda est des capitales pour moi. Voilà. C'est vraiment important pour moi. Voilà. Mon problème, c'est un problème politique, c'est un problème de terrorisme. C'est un problème de terrorisme, il n'y a rien d'autre. Il n'y a rien d'autre. Voilà. يا حبيبي وسا ولاد قناة تعرض هذا دفع النيميرو هناك ما تزمر تسولض فوالا عندك السنة غنكيني باش هكنا كي داتاكي النولاد الإسلام ذي الكليب أثروان موحوش ils ont pris mon dossier en main au fin de Wagé, la preuve, il fait partie de l'organisation. Ils sont en train de m'attaquer pour me détruire, et ainsi de suite. Et voilà. Et avant de passer à l'acte, ils font tout un travail pour me salir. ولاش العجب ودي شنو الفرا في اللين ولاش العجب ولاش العجب ودينا راه ولاش شنو دينا راه فوالا الور امذناكي يبان المقصود ازدا شو خطر ما تصوض بروبليم اكوديوان زمرض زعفضا موا دو موا ماشي 15 موا تو لي جور بوزيفو لا بون كاستيون 15 موا تو لي جور ما ينغايك باباك بعد شر وبو دا موا تكلميض ماشي 15 mois quand même. Alors mon problème est politique. Mon problème est politique. Le mouvement du MAC, c'est la même chose. C'est la même chose. اسمي خدمة الكليب ثروان موحوش يغاضيثني الحال. Tout est relié à l'islam et au terrorisme. Je suis fier de moi aujourd'hui. Au moins, j'ai un témoin capital. Cette semaine, il arrive. Je l'emmène à la brigade antiterroriste pour qu'il porte plainte. C'est moi qui va l'emmener. Avec des preuves, il a des vidéos menacer ses enfants aux États-Unis. Ah, mais les islamistes, ils ont des relations partout. خدم نون دوس وتسوالي مرات مثلا قادو ميسام كيتبدل إيمي لا بريسيون دير كما ديني في الليل عجيب أبرا يخدم الله زعما كالموس زعما غادي يروح حد يجمع كوش دروات وعلاش واش ديت ساكن سي لورغانيزاسيون كي باي أين يتصدق هكا كيش طاحي الغاشي سي بور سيدوير لي جون ديال رمضان هكا كيخدم ديت مورت لي إسلاميست إيزون بري التيران لو سول اللي ديز دينونسي نون كابيلي سي موا Les islamistes, ils ont pris le terrain. Ils jouent sur les sentiments du peuple. Ils jouent sur les sentiments du peuple pour se donner de la crédibilité, une image d'un mouvement sain. C'est des tueurs. الدغال ما كانوا والي واسمك مثلا ونتكسني قراضي الجزائر او نزلوا لي فتي فاميلي نوان اتزرم وكذاكين لي تيروريست كاع تسوتونيم كونتر موا ذا شوتن كايني معليش كايني جاسوم مي ريسبونسابيلتي كيت à mourir je m'en fous. Alors ce problème est relié à ces islamistes ou de matching ذي اللعب بوراش فوالا يتمثل. نرجو ملك ربنا غادي يسولن طرلاني كذا بغانا تسولن اثانو دبالنا راه بارطاجي يتمثل الميساج الا قد يعدي الا قد يعدى كاين الا قد يعوض القبايلي كل هذا سني ما نسن ماشي استباط المقارونه يثوي ضرويث نطرد لي تيروريست
وين بغانا ذاك شروس هذا يخزن ولا من لا فيديو ديش كاع السمانه ني عندنا تانا لا بوليس تانا البروكيرور يساعدي دو كلونديستان دي tueurs دي تمورت des délinquants de la première catégorie. Ils m'ont dit on va te tuer, tu viens à la Courneuve, on va te fumer. Et ça ils m'ont montré son cou. Ils m'ont égorgé déjà. Ouagui c'est le futur kamikaze sur le sol français. Aidé par l'association. Et Ouzika comment qu'ils va le justifier? C'est vrai, ils sont plus malins que certaines personnes. Ils séduisent les gens, زعما الصدقة ذي العيد هذه صدقة كراران يا حسرة يا حسرة. Rachid possède 14 banques à l'échelle mondiale. Exa Rachid. Ouais. L'investissement, ils sont là. Tu veux l'argent, tu as l'argent. Il n'y a pas de souci. Parce que dites-moi, on a les services de sécurité très compétents. Très, très compétents. Ils sont bien maîtrisés. Rachid dites-moi, mais les autres organisations. Les organisations extrémistes, islamistes, dites-moi, ils sont très, très bien maîtrisés. Ils peuvent rien faire. Je vous le garantis. Je vous rassure. Ils peuvent rien faire. Tu bouges. Eh oui, les services algériens. Alors, business meren. Ça a les renseignements sur tout le monde. Eh oui. D'accord. كثوران لا في فضح. ماذا كذا le Mac qui m'attaque avec des faux comptes. Vous pensez que زعما خلاص vous avez réussi avec les faux comptes. ماذا رقزني تلا ما روحاتك شمارت مورتيه. ثعب الله رب راسك وساكي مثلا ميضان ونارت مورت. والله ما تشمت بخسيست. كيش مت. Le soutien de Toufik et Shafiq Msbah. C'est terminé. C'est terminé. Le soutien de Saïd Bouteflika et Nasser Bouteflika. C'est terminé. C'est terminé tout ça. Dans les services, il y a des malades mentaux. Mais c'est malheureux. À te manipuler les jeunes. À te tchgam al-habs msakith. Thilawi nirgazan. Ah. Pour se donner une crédibilité à certains extrémistes. C'est ça. Mais on dit, je sais, j'ai tous vos dossiers. ورعاذي دفدير أيني وارن مازال نروح كنس العقل. مي كروي موا الباطلة كي تخدم مذكين أرد تخلصم إي جي با بور وركنو كواذا وركن تسا كواذا. ثاني مرتن ونايت مثلا ونيني غيضم غاز ثير قلالي أزكا بوتيت ناس لسكان من مين. Je suis toujours là de toute façon. Je suis toujours debout. Je suis toujours debout avec le sourire. Je vous aime. Ça a dit le message.